ko monyane mara o tlola makeup wa kgale wa sekgale o mo setla makeup a gore ka mo ne 16 tla mo go donate ne meriri bila wa bona bila ke sa ya bara tla go go lahle di shine pom pom ja al tore se shaga batho o leka gore ai o ya di live o le botse jalo wa phatsi o tlole vaseline le meriri shaile o tlola sefatla o tlole meriri wena or wa o idia o tlola ke gomo Hello Mzansi, it's your gossip girl. Taka made allegation this week that Kulufelo moved out because Shebe and his dance crew are forever high on crystal meth. And Kulufelo went live yesterday telling her followers that she will never dump Shebe, come high or hell. Even her family knows gore ke sofa sulahlane. Even if Madeshi can bear Shebe 10 kids, she won't leave. So yesterday Kulufelo was playing a match go TikTok together with a black cat girl, and then after she started dragging Madeshi about her looks, about her being pregnant for Shebe, but she did not utter the word Madesh, but we all know who is pregnant, right? Shebe is one lucky guy. For Kulufelo to love him with his flaws like that, he is one special guy. Like, he must cherish that woman. At the end of the video, please do not forget to like, subscribe, hit the bell. Bye-bye. stress go thoba your relationship awa until pelo e tswa meshoba awa until ba re e ne meshoba a e sa kgona go tshwara bohloko awa na le ntsebe nna ha nna le ntsebe shame le sa tlo ke thuta nna tau ka e bya swetše ka tula le yona ka e botse re wena nyantšha ngwano e gane ro ka re bona go meta o to mo nyantšha ngwano tula le yona mo ka maseba ka itša bile ka e gona mesha ke go ga le letswele na tau nka e bya swetše ndi motherfucker le ka ga e ba ntseba gore ndi motherfucker mina umuntu amnyamthanda ngifuni lutho nizongitshela ngizobuzwa ubuhlungu ne but ukuthi ngimlahle never ngizomlahla ngesikhathi sami mabayithi inhliziyo yakho hayi iqimile yeah that's it yeah will leave him ngoba ngizoya logoduma ngisho ke tlo molahla molaba mpotse re bona pelo ya isa gona fedile go re bona go fedile a isana di shocks di shocks a isana di shocks ke mo re ya ke tla re ya ba go fiwa once nna ke to sa to opela dikosho wa poster wa dang wa belega ga 7 wa dang I don't care. That's you. It's your life. This is mine. That's you. Not mine. I go with your maga. Life fake ya kabad. Tampane. Now or go to my relationship first. That will never happen. Never. Pelo inyaka yena. Wa pelo inyaka yena iki sato mali. Akere pelo inyaka yena.
until a mpotse gore aowa motho wa modimo go fedile aowa ge a tore go fedile ke re jwalo a ke re wena gore go fedile re tla ka re šomiša feelings jaaka nna ge ke re di fedile tša gore di tla be di ntše di pick up ka mo saitewe so fa selahlane wena so fa selahlane phone e tša bjang